Welcome back to M. Ratthich channel, the best place to learn table tennis. The video has the subtitle. Please turn on captioning for better understanding. Hello, how are you today? Today is Sunday, the 10th of September, 2023. I'm M. Ratthich, a table tennis coach in France. This is the Asian Table Tennis Championships 2023. Yes, this championships is very hard because the top players in the world are the Asian players. This is the final match. The match of the year 2023. Wow. Ma Long is still amazing. Will Ma Long defeat Fan Zhendong, even he is old now, or will Ma Long retire? Welcome to a thrilling showdown that's been eagerly anticipated worldwide. The clash of titans in the final of the 2023 Asian Table Tennis Championships. Get ready for the match of the year as two of the greatest table tennis players, Ma Long and Fan Zhendong, go head-to-head in a battle for supremacy. This is a momentous event that promises high-octane action and a display of unparalleled skill. Join us as we witness history in the making in this epic showdown between Ma Long and Fan Zhendong. 锦标赛男子单打的决赛，由樊振东对马龙。在主要是拼着马龙去打，会打得更凶一些，包括他的这种反手台内的拧拉，还有强变线。但是这几年，连续的侧身正手的发动。樊振东的反手逆旋转，马龙吃高抛。这球马龙的反手有一个节奏坤的时候，很多相持球也是赢在了这种节奏和落点上不断的变化。好接发球，空短挑打。其实马龙挑的已经很突然了，但是打在了樊振东的反手位，然后就像一堵墙一样弹了回来。这是马龙的7-7。接发球，樊振东想拧，突然的逆旋转，马龙侧身，第一局马龙挑打起来，给到樊振东的中间，这样11-7，马龙是。对于樊振东来说呢，在第二局可能在单板质量上还必须要再多给马龙一些威胁。这一球马龙樊振东也是在重新的调动和投入，比赛继续。马龙还是坚定侧身。樊振东这边也是拼起来。是发球了，这球樊振东也是加强第一板。这球马龙
好球，把整个节奏降了下来。哇，这手感都太好了，细腻的手感。现在反正。这个球继续控制台内，马龙抢冲，正手出现。还是去控制。马龙的抹直线，这球教练右边的是男队的主教练王浩指导。马龙。樊振东也开始侧身。那这球又是让马龙算了一个，板出台，扛一板，哎，漂亮！哇，漂亮漂亮！在反手的这。哦，好球！其实这个球樊振东突，这是。这球又是樊振东反手他的机会。马龙这个球还是去想算一个。哇，好球好球！马龙在应对这个技术难点的时候啊，出手的质量都还是非常的高。这球又是马龙的一个正手主动失误。接下来是第4局比赛，马龙一上来就发长球，其实守卫也是有注意力，顺势的反拉得分，翻出台马龙。哇，反手对反手的强相，还是发长球。第4局的开局，马龙已经发了。漂亮漂亮。接发球直接拧拉得。晃拉半出台，倒三角找到上手机会。哇，擦网！
互相斗台内，对反手。哇、哦，这一分俩。顶中间为反手，抢扳出台了，这样11比5，马龙是扳回一局，双方在前4局现在是打成2比2。那么这一上来是樊振东率先发球。上来的第一分，漂亮！马龙同样还以颜色，接发。樊振东想要变直线啊，这个球出现了深线，都是互相在博弈，在猜测。哇，漂亮！运动员也要看谁能够打得更果敢一些，出手的质量更高。这球樊振东。樊振东想要拧直线，这个球拧下网了。接发球，马龙这一板。反手对反手，哦，好球！樊振东5比7。哇，接发球，马龙的分拉开，其实马龙还是通过发球接发球拿下的，还是赢在前3板上。樊振东的反手，这球马龙发的要长一些。发球再后的这几分啊，马龙在前3板上的变化啊，让樊振东吃了2个发球。反手的相持，樊振东想要变线。这样马龙是11比6拿下了决胜局，从而以3比2战胜了樊振东，获得了本届亚锦赛的男单冠军。那其实对于马龙来讲，亚锦赛的这个冠军的分量啊，在他的整个双圈大。Read more about table tennis on my blog, pingsunday.com. Get free ebook and coaching advices. See you in the next video.